Bakaran. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.